Pismo majci. Jesi li živa, starečice moja, sin tvoj živi i pozdrav ti šalje. Nek uveče nad kolibom tvojom ona čudna svjetlost sja i dalje. Pišu mi da viđaju te često, zbog mene veoma zabrinuto, i da ideš svaki čas na cestu u svom trošnom starinskom kaputu. U sutonu glavom da te često uvijek isto previđenje muči, kako se u krčmi finski nož u srce mi zaboli u tuči. Nemaj straha, umiri se draga, od utvare to ti srce zebe, tako ipak propio se nisam, da bih umro ne vidjevši tebe. Kao nekad i sada sam nježan, i srce mi živi samo snom, da što prije pobjegnem od jada i vratim se u naš niski dom. Vratit ću se kad u našem vrtu rašire se grane pune svijeta, samo nemoj da u ranu zoru budiš me ko prije 8 ljeta. Nemoj budit od sanjane snove, nek miruje ono čega ne bi, odveć rano zamoren životom, samo čemer osjećam u sebi. I ne uči da se molim, pusti, nema više vraćanja ka staro, ti jedina utjeha si moja, svjetlo što mi sja istim žarom. Umiri se, nemoj da te često viđe onako zabrinutu i ne idi svaki čas na cestu u svom trošnom starinskom kaputu.